Оҕо эрдэҕиттэн кинигэҕэ сыстыгас буола иитиллэн Николай күн бүгүҥҥэ диэри үгүстүк ааҕар уонна бэйэтэ айан суруйар. Поэзия эйгэтигэр арыллан олус элбэх хоһоон ааптара буолла. Харыйалаах уола диэн төрөөбүт дойдутунан ааттанан, билигин Саха сиригэр литература эйгэтин биллэр киһитэ. Ааҕыы бу туох диэн тус бэйэм саныыбын. Киһи сөпкө хоруйар буолуута, киһи элбэҕи билиитэ-көрүүтэ барыта кинигэҕэ баар буолар диэн оттон мин оннук иитиллибитим даҕаны, оннук үөрэппиттэрэ даҕаны оскуолаҕа артахпына мин олус үчүгэй учууталларга үөрэммитим. Ону күн бүгүҥҥэ дылы киэн тутта кэпсиибин. Ол курдук оттон ол оҕордохпуттан хаҕалаан хоруйан баран биллэн турар кистиир этим, наһаа элбэхтик кистиир этим. Бэл дьээбэлиир да доҕоттор баалларата, орохоҕор да этэ, хайгыыр да дьон баарта ол даҕаны. Оннуттан күлүөлэгэ оҥостор да доҕоттор баалларата буолла ол суох буолбат. Оннуттан биллэн турар киһи кыбыстар бу кистэлэҥин ким эрэ арыйбыта, көрбүтэ оннуттан урут-уруккаттан этэбин, этэн-этэн кэллим буолуо. Миэхэ хоһоон диэн кырдьык бу ис турук мин тугу саныырым, тугу хайдах ылбар албыннаан этиэн сөп дии саныыбын. Ол эрээри хоһооҥҥоннук буолар табыллыбат ончу. Хоһоон диэн дьиҥнээх буолуохтаах, кыралыйан турар кырдьык буолуохтаах. Ити холобур ол үчүгэйдик этэллэр диэн соруллубут соруллубат иҥин диэн. Онуттан хоһоон диэн кырдьык диэн. Уонна ити курдук оҕордохпуттан олус уһуннук кистээбит эбиппин анаатахха. Ити 2003 сылтан 2005 сылга диэри ытыгеспин төлүү туундараҕа сатабын, тикси бөлүөгэр сулуспалаабытым. Онно хата онтон бу ыал атаа оҕото кыра нэһилиэктэн барбыт киһи дойду ахтылҕана диэн онно наһаа күүскэ билбитим. Чахчы дьоммун наһаа ахтар этим. Бу төрөөбүт кэнтикпин. Хору хоруйар этим. Онон туоҕа ити кэмҥэ аҕам отто орто дойдуттан бараахтыыр. Мин кыайан кэлбэппин ити хулуспам кэмигэр. Ону биллэн турар бу улаҕана хулуспа ыарахаттардаах даҕаны билигин санаатахха олус үчүгэй. Кэмигэр наһаа уустук кэмнэрдээх этэ. Оннуттан ийэбэр ытаан-хоҥоон хоруйуохпун эмиэ табыллыбат курдук. Оттон ийэм бэйэтэ оҕотоон хаалан бэйэтэ анаҕын оҕоллоро дьэр киһи буолла. Онуттан мин үөрэппит учууталбар элбэхтэ хоруйар этим. Розалия Семеновна Игнатьева диэн. Кини нуучча тылын уонна литературатын учууталын уһуннук үлэлээбитэ. Билигин бочуоттаах ньылаҥҥа олорор. Киниэхэ хоруйар этим. Оннуттан бэһис класста оскуоланы бүтэриэхпэр да киниэхэ үөрэммитим учууталым этэ кылаамалааччыта. Оннуттан олус чугастык саныыр киһим буолан киниэхэ тугу да кистээбэккэ хоруйабын быһылаах ол сахха то дойдубун ахтарым туһунаан бу ханна эрэ уустугу көстөрүм туһунаан буолуо. Уонна хоһоон ыытар эбиппин киниэхэ манна хоруйан. Ол ахан оскуола үбүлүөйбүтэ дуу, тоҕор оскуола туһунан хоһоон ыыппыт этим. Ону буоллаҕына биирдэ дойдубуттан сурук кэллэ уонна туох баар. Үөһээ Бүлүү хаһыат лииһэ балаһата маннык кырылла сылдьар. Онно саллаат суруга диэн эссе бар уонна хоһоон баар. Ол саллаат суруга диэн бу мин учууталбар хоруйбут хоругум оттон биллэн турар бу хаһыакка тахха редакцияланнаҕа дии. Ол сурук буоларын көрдүм уонна хоһооммун уонна бииринэн наһаа үөрдүм. Бу хаһыакка бэчээттэнэрин диэн наһаа үчүгэй буолла. Бу ахсыс, сэттис ахсыска аастын кистээн-кистээн суруйа сылдьыбытыҥ эн хоһоонуҥ бүтүн улуус хаһыатыгар таххара элбэх киһи ааҕара сүрдээҕин долгуйбутум, үөрбүтүм. Онто биир өттүнэн наһаа кыбыстыбытым. Били туох курдук, ээ ханна учууталын инник киһини уган биэрдэ диэбит курдук анаабытым. Тэтэй кэм кэллэҕэ буолуо. Ити аан бастакы бэчээттэниим этэ. Ол хойуккалы бэйэбэр эмиэ баара, тобу кэлин тоҕо эрэ көрбөппүн, ханнара дьаһаллыбыт быала. Оннуттан итинтэн хаҕалаан иннэ кынатан ньыммыт, куорсунан ньыммытым эбитэ дуу, тоҕо эрэ олус күстээхтик хуруйан барбытым. Үөрэтэн барбытым бу. Урут үлүбээ хуруйар эбит буоллахпына, ити 15-тэн хаҕалаан ордукка сыһан үөрэппитим. Бу маннык быраабылалар бааллар, маннык каноннар бааллар, уопсайа эмне диэн маннык диэн ити ырытардыы маннык сабаҕалаан бэйэм испэттэ бэйэни кытта үлэлии диэххэ дуу. Оннуттан ол кэннэ эмиэ элбэх күрэхтэһиилэр бааллара, ити кистэл буолбатах. Киһи билиҥҥи олохпут барыта күрэхтэһии дии. Элбэхтэ эрэйгэ бэрдэриллибит киһибин, элбэхтэ кураанаҕы куспут киһибин. Таһыныахпар наһаа үчүгэй хоруйабын олаҕана. Уонна ыыттахпына бу хайаан да миэстэҕэ тиксиэм диэтэххэ, саата эбитигэр да чугаһаабат кэмнэрдээх этим. Тэһити кэннэ 18 сыллаахха бадаҕа буолу, ити тугу олус хайгыыбын, оннуттан эдэр дьоҥҥо эмиэ наар сүбэлиибин, туох дьон баар. Эдэр сүрээччилэр сүбэ мунньахтара. Мин онно бастаан баран кыттыбытым ити туһунан наһаа уһун кэпсээн буолуох этэ. Онно онно кыттан бараммын. Күүскэ, отой күүскэ бу литература диэн поэзия эрэ буолбакка, литература диэн тугуй, ханныгый диэн хасыһан үөрэтэргэ тон ылсан бардаҕым дии бэйэм. Хаамай киэн туттарым, оннуттан хөбүлүүрүм даҕаны, онно хайгыыбын даҕаны, онно дьыыппыттан наһаа үөрэбин, онно махтанабын. Ол дьоҥҥо эргэҕэ Суоттутааҕы айар тыл маастарыстыбата диэн икки сылга биирдэ буолар. Ити эдэр суруйааччылар сүбэ мунньахтартан сыымайдаммыт дьон биир үксүн тааллан тиийэллэр. Онно мин икки төгүл ити семинарга сылдьыбытым. Тэхмен Андреевич Тумат, Елена Горсунна, Анталия Ивановна Харлампьева курдук народнай суруйааччыларбыт үөрэхтэрин ааҕын онно. Ити олус элбэх оттон чахчы ол ким эрэ эппитэ барыта эп диэппин эрээри киһи бэйэтэ уолун буолунарыгар бу ордук хаамай төһүү күүс дьаһаныыбыт. Онон ити семинардергэ сылдьыппыттан биир саамай тумус тутта кэпсэнэрим, бэйэм бэйэбэр үөрэрим бу Баһылай Харысхал курдук дьоһуннаах киһи тыыннааҕын баттаһа кини сүбэтин-аматын истибит дьоллоохпун. Ол курдук Ньукулай Урсун үөрэҕин ааспыт үөрүүлээхпин. Онно ити туоҕа бу чахчы саха норуотун литературатын оҥорбут чулуу дьоннор буоллаҕа туох томноһо. Кинилэр сүбэлэрин-амаларын кинилэртэн бу сүбэ маалаан күн бүгүҥҥэ лото туһан артахпыт бу дьи. Онон наһаа киэн туттабын. Николай уонна Анна ыал буолан дьылҕаларын холбообуттара уонаҕа сыл буолбут. Икки уол уонна биир кыыс оҕолоохтор. Анна Дүллүкү оскуолатыгар, Николай култуура киинигэр үлэлииллэр. Нэһилиэк киэн туттар көхтөөх дьиэ кэргэнэ. Үөрэхпин бүтэрэн бараммын Куду учаастагар үлэлии тиийбитим. Начальный класс, алын класс учууталынан. Онно буоллаҕына, ол үлэлии сырыттахпына күһүн оруобуччукай алтынньы ый отутус күнүгэр төрөөбүт күммэр арай устудьуон уол кэллэ диэннэр, э устудьуон буола да, армияттан уол кэллэ диэннэр. Ол кэллэ арай ким Колика кэлбит. Онуоха эдьиийигэр буолаа Варвара Васильевна диэн дириэктирбит уһаҕана он дириэктирдиир этэ. Ол эдьиийигэр таҕыста. Онно билсэммит ол Давыдовка Куду учаастагар ыал буолбуппут. Онтон бастакы оҕобутун буоллаҕына 2008 сыллаахха хүрбүү сааспар оҕоломмуттум. Онно оҕолонон бараммыт манна кэлэн түллүкү олорбуппут. Онтон 2009 сыллаахха Хаскияны оҕоломмуппут үргүччү иккис оҕобутун. Онтон эмиэ бараммыт халгы үлэлээбиппит. Онтон манна кэлэммит наһаа уһуннук ол учаастакка олорбуппут. Онтон кэлэммит манна киэҥ сиргэ олоруохха манна сүөһүлээх, иҥин этибит, дьиэлээх, уоттаах этибит. Инньэ гынаммыт манна Дүллүкүгэ 2000 уоҥҥа кэлбиппит быһыылаах. Ол кэлэн бараммыт 2-3 сыл манна үлэлээбитим. Детсадка үлэлии сылдьыбытым. Мантан 2010 сыллаахха буоллаҕына кыра уолбутун оҕоломмуппут. Кыра уолбутун Эрэл диэн ааттаабыппыт. Хаскияны, кыыспытын Хаскияны буоллаҕына саас төрөөбүтүм маатыйга. Ол иһин Хаския диэн ааттаабыппыт. Онтон бастакы оҕобутун Эрхан диэн ааттаабыппыт. Үһүөннэрин бэйэм ааттаабытым. Хахалы. Онтон буоллаҕына манна үлэлээбиппит ол тухары буоллаҕына Коликка суруйарын мин билбэт этим хоһоон суруйарын һэп. Ол хаҥана WhatsApp диэн уох. Били дьэ хаҥа ол үһүс оҕобун төрөөбүтүм кэнниттэн дьэ WhatsApp үөдүйэр быһылааҕа этэ дьэ ол хаҥана онно эрэ детсадка үлэлии сырыттахпына биир медсестра чүөчэ ынвын диэн дүллүкү хоһоон суруйан ыппыт группаҕа эдьиийдэригэр анаан диэн биэс эдьиийдээх Коликка. Онно анаан ол арааһата маатыйга били кыргыттар күннэрин хаҥана онно хоруйбут этэ ону наһаа да үчүгэй хоһоон хоруйбут чиди миэхэ кэлэн көрдөрөр сөп бу арааһа тээн кэргэнин буһалаахпыт таанчык диэн ону буоллаҕына мин ол хоһоон хоруйарын да туһунан билбэт этим оһахха онтукам буоллаҕына били дьэ группалар ватсапка группа арыллар батта Онно ол бэйэлэрин бэйэтин эйгэтинэн буллаҕа дьонно ол били хоһоон хоруйар дьону. Онно ол хоһоонун ыыппытын ол кыыс ол группаҕа баар буолан онно таба көрөн дьэ бу иһи күтүөппүт бүдүллүкү ол Николай хоһоон хоруйар эбит диэн. Эп набор эй ынвын буола Васильев Николай ВНВ диэн эбит сөп наоборот иччим. Онно биллим хоһоон хоруйарын. Ол иннинэ буллаҕына эрдэ ыал буолан олорон манна дүллүк олор ээрэммит туох ааҕар ити кинигэ ити төлкө билим аны сериялар тахаллар этибит да кинигэлэр ону ааҕар этим үөһэ билиги даамаай кэһии гынаммын таһаарар этим кинигэ. Ааҕарын сөбүлүүрүн иһин. Наһаа үөрээччи уонна кинигэ аҕаллахпына илин кинигэ ылан таххар этим. Киирдэҕим аайы мин кэһиим киниэхэ кинигэ буолааччы. Ону үөрэр аҕай уонна ол кинигэни кини хаста да ааҕар, дьэ наһаа үчүгэй дии дии миэхэ кэпсээн баа буолар. Манна чугас өрүстээхпит. Онньу гынан өрүскэ киирэми бары дьиэ кэргэнинэн балыктыырбытын наһаа сөбүлүүбүт да бары батаккалаах сылдьабыт дьаһайын буолла даҕаны бары испиириммитин сүгэн баран балыктыы барабыт, отон кэмэ буоллаҕына бары отоннуу барабыт, ким даҕаны хаалбат, дьэ бары онно тэбис тэҥҥэ сылдьарбытын сөбүлүүбүт. Ис-тас үлэҕиттэн уолаттарын илдьэ сылдьар, уже улааттылар бэйэлэрэ, билигин уже самостоятельно бэйэлэрэ онно сылдьаллар. Кини биэс бииргэ төрөөбүт эдьиийдээх, мин буоллаҕына үс бииргэ төрөөбүт убайдаахпын. Хэп уонна иккиэн ыал хаамай кыраларабыт уонна хоҕотохторобут. Бу кини ыал хоҕотох уола, мин буола ыал хоҕотох кыыһабын. Онон оттон икки ачаахтар булсан олорбуппут 18 сыл буолла. Мин күн бүгүн суруйбуппун хас эмэ үйэннэн бэйэм хос-хос сиэним дуу, кэнчээри ыччаттар дуу ааҕаннар бу биһиги ааҕанаха бу күн бүгүн биһиги хайдах олорбуппутуй, туохтан үөрбүппүтүй, туохтан хомойбуппутуй, ону арылхайдык токкуйдуохтара дии саныыбын. То мин бэйэм хитинник токкуйдуубун. Холобур, төлкөнү ыланна көрдөххө, төлкөнү аахтахпына хитиһэҕин аа кэмҥэ төннөр курдукпун. Тэһин эбэ эбэлэргэ иитиллибит оҕо буоллаҕым. Эбэ тапталын билбит аҕа киһи буоллаҕым. Онон эбэлэрим да кэпсииллэр этэ, былыр хайдаҕын. Эрээр оттон мин бу дьон кэпсээнтэн бу ордук айымньыттан элбэҕи билбит курдукпун. Онуттан хэти хара кыталгыдалан ааҕан көрүөххэйин. Ити кэмҥэ дьон хайдах олорбутуй, кинилэр сыаннастара, өйдөрө-санаалара, олоххо сыһыаннара ордук көстөр курдук бэйэбэр. Онно оттон инник дьаһаныым бу хуруйуу мээнэҕэ буолбатах. Литература хим биир хаһан да эстиэ диэн дьаархаммаппын литература мэлдьи баар буолуо. Оннуттан бу дьоҥҥо сэргэҕэ туох курдук хаалыыга история курдук хоруллубут. Бу дьон сэргэ хайдах таптыыр этэй, туохтан дьаархаммыт эбитий, туохтан хайдах айманарый, туохтан ордук долгуйарый, ити барыта хурукка тиһиллэр дии саныыбын. Оннуттан хоһоон дьон кырдьык буолуохтаах даҕаны. Николай Васильев Харыйалаах уола суруйбут хоһоонноро ырыа да буолан ылланнылар, үйэлэргэ хаалар кинигэҕэ да тиһиннилэр. Эдэр поэт инникитин өссө да элбэх дьон сүрэҕин-быарын таарыйар устуруокалара сурулла туруохтара.